i'r arall fyd, lle gallu fod yn haf o hyd. Ble mae y môr a'i ben I lawr? Ble welwch ysbryd? Blaidd neu gawr? Mwnci piws? Neu ddewin cas? Trwy dwll clo, mae'r byd ar ras. A tudalennau gwyn a di, mae cymeriadau lliwgarlu. Bydd rhai yn ifanc, rhai yn hyn. Arwyr cyfrwys, arwyr clyn. Sleifiwch mewn trwy dwll y clo, i'r arall fyd sy'n llwyr o'i go. Dewch am antur drwy y tir. Yn gapten llong, neu roced hir. Dringwch mewn i'r stori dda, cau y drws a dweud tataw'r ffôn, ac ap a sŵn y byd. Mewn llyfr, mae'r stori'n fyw o hyd.